Cadochi Kock cu deporte. E portugues cu ta bringa MMA, Joao Calvaio, ta fayece despues di bringa na Dublin. E portugues di 28 aña a wordo hiba hospital despues di pelea cu el a perde cu Charlie Ward y a wordo opera di biaha, pero a keda 48 ora den situacion critico y ta bin fayece awe. Lamentablemente si, pa e hoben. Y deporte escolar interinsular a tuma lugar fin di siman pasa cu a pasa. E weganan a kumsa ku desfile di e tres paisnan partisipante den Sentro Deportivo Betico Croes. Minister di Deporte a desea tur e hobennan éksito. Welkom muchanan di Aruba, Boneiru, Kòrsou. Danki pa boso tei. Manera ku e speechnan anterior ta bisa, awe i e dianan ku ta bin ta pa bosonan. Nos ta invertí hopi tempu, energia, plaka, esfuerso ta pa boso por tin un fun day Haciendo deporte. Pasobra tur ora vooral mi mes ta traha wel un poco duro di mas y di bia mi ta lubida den tur e papelnan cu mi tin caden cu uiteindelijk tur loke nos ta haci den gobernacion e mester agrega algo na e bida di e ciudadano. Den ca e ciudadano mester ta sano, e mester ta happy. Den ca tur dia mester anda cu smaak y enfrenta bida. Mi ta spera ku su tin un par di dia hopi bon mes deportista. Kòrda Efron, no sea un sportif, tin ku lo gana, tin ku lo pèrdè, pero esei ta parti bida. I mi ta gradisí un bia mas Goral a Boneiru paso a sigui partisipá huntu ku Aruba, pasobra mi ta kere aparte di deporte esaki ta un símbolo pa nos futuro tambe, ku nos sigui traha riba relashon entre hermana isla. Pa mi te dia djawe òrdi mi kurason. Pa mi Boneiru i Kòrsou ta sigui ta una di Aruba. Dus mi ta gradisé un i tur. Un gran aplauso pa nos muchanan. A sigui ku weganan di futsal kaminda ta tin bon weganan, pero finalmente ta e hobennan di Boneiru ta gana Aruba den final pa bira ganador di futsal eskolar interinsular. I a sigui ku atletismo den Stadion Guillermo Prospero Trinidad kaminda por bisa ku e hobennan di Kòrsou tabata bon prepará pa e kompetensia entre Aruba, Boneiru i Kòrsou i por mira nan superioridat. E parti organisatorio a bai bon mes. El a bai bon. Ami ta satisfecho. E team ta bon prepará. Mi ta ke pa risibí e delegashonnan di Boneiru i Kòrsou. Nan a bai Kòrsou dos siman pasá. Bon trato, tremendo. E muchanan pasa bon. Mi ta kere te awor tur kos ta kana bon aki nanan tambe. Dus mi ta hopi satisfaktorio pa lokual ta trata e Weganan Interinsular 2016 aki na Aruba. A haya ayudo extra pasobra mester hopi hende pa duna un man pa tur e eventonan. Kon pai ki parti ei? Sigur, nos ta hopi kontento. Nos tin algun alumno di ipa, e Instituto Pedagógico Aruba, i nos tin algun boluntario mas, stagiaire. Nos ta haña boluntario tambe di Atletiekbond. Nos ta hopi gradisido pa e ayudo einan, pasobra semper ta dificil pa bo cubri tur e trabounan cu propio trahadornan. Toch e ta un weekend, no tur hende ta disponibel pa via di propio obligacionnan, pero e ta bay bon, nos tin suficiente hende, e ta bon, e ta facil pa maneha dor cu ta gruponan mas chikito, compara por ehempel e campeonatonan entre scolnan, bo tin un masa mas grandi. Anto awe bo ta wak obviamente e kandidat di mucha riba veld ta menos, pero esei ta pa motibu ku esaki ta esnan ku a sali kampion di nan pais anto a bin representa nan pais akinan. Ta mira ku e skolnan a kuminsá mustra mas interes pa e evento ora ta lokal ya ku nan ta bai representa Aruba despues di e wega interinsular. Sigur, mi ta kere e ta motivá skolnan si nan sa ku nan tin un chèns pa bai hiba nan muchanan afó representá nan skol i nan pais. Ta un orguyo i mi tin e gevoel ku ta kresiendo. Nos no tin e kaminda ku nos ke ta ainda, so mi ta kere e falta hopi mas ayudo pa e skolnan, pa e dosentenan, pa e muchanan, pa e mayornan. Nos mester wak e ta un responsibilidat, meskos ku eduká mucha, un responsibilidat di komunidat. Bo no por tira tur e trabou pa e skol, pa Ibisa. Dus nos mester wak kon konhuntamente nos por perkurá ku mas mucha ku ta posibel ta partisipá na e aktividat akinan. Dus tremendo. Pa algun mucha esaki ta e promé biaha ku nan ta biaha, ta promé biaha ku nan ta hunga kontra muchanan di un otro pais. Ta un eksperensia. I no solamente riba tereno deportivo, pero sigur mes un balor e tin riba tereno sosial edukashonal. E dianan ta pasando y e dia ta yegando pa Weganan Olimpico cuminsa. Aruba Bank ta informa cu falta solamente 5 dia pa e fiesta deportivo cuminsa. E Cubs win, Ronnie.